En un caso similar, lo que quiero es eliminar, en este caso esta persona que está aquí, como un tip, hagan aumento en la escala para que sea más fácil el proceso. Ok, opción 1. Voy al clonador, hago una capa nueva de clonación, recuerden ponerle opción current and below y que su clonador tenga un acabado suave, hardness 0. Entonces clonan de la izquierda, por ejemplo, tal vez voy a mover un poquito la foto a la derecha, clonan, el tamaño del pincel es crucial aquí, fíjense, estoy clonando de la izquierda al clic, opción clic es lo mismo, y hago la clonación, aquí tal vez de la derecha, eh, alineo bien, fíjense que empiezan a repetirse patrones, ya lo vamos a arreglar, estoy clonando con mucho cuidado para que esté alineado, y ahí termina, digamos, el primer proceso, ok, Corrijo aquí. Corrijo aquí, okay, Y de repente veo seis patrones repetidos, por ejemplo, aquí. Entonces, escojo un pincel más pequeño, clono de arriba. Clono aquí de repente un poquito. La idea es que no quede tan repetitivo. Este es el esquema clásico, voy a botarlo, y el esquema nuevo es el que les acabo de explicar en el video anterior, que es seleccionar el lazo más o menos bien, no hay que ser muy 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 preciso. Suavizar la selección en Select, Modify, Expand, en mi caso 4 píxeles, Edit, Fill, Content Aware y Color Adaptation. Y básicamente ya lo terminó y lo que habría que hacer es un pequeño ajuste aquí, como ya sabemos. Es decir, capa nueva vacía, Clonador, Clonador en Current and Below. Escoger, en este caso pudiera ser Harness un poquito más fuerte porque tengo texturas muy fuertes que voy a clonar. Hago clic arriba para que no me active el clonador y clono de la izquierda, de la derecha y voy escogiendo distintos puntos de clonación con alt clic en cada una de las oportunidades. Fíjense que esto es un poquito artificial, vamos a añadir un poquito de brocal aquí. Y la cuestión, digamos, es terminarlo con un poquito de cuidado para que no se vea, digamos, algo que no parezca real.